beudôh GAM untuk dek. Sabab nyoe, tanyoe meutanggong jaweueb ngon rakyat dipat ni. Nyan droe lôn teupeu mandum na tanggong jaweueb bagi Pak Ilkon ni ngon masyarakat. Masyarakat hai peugah nyoe meunyoe kon GAM. Bèk tajak peubeban masyarakat lé dan bèk pabroe darah masyarakat lé. Beuseb geutanyoe uroe nyoe beuseuleusoe peukara Aceh. Maka geutanyoe harap keupada perwakilan geutanyoe nyang ka tajok, baik DPD di Jakarta, anggota DPD yang terhormat, tuan lôn hormati bunoe, meunan cit, hai payah cit, gimana lé? Ureueng nyan anggota DPR RI, banmandum nyang geutanyoe muliakan, supaya ureueng nyan beuna antusias untuk geupeujak asoe MoU Helsinki nyoe beulahé di Aceh. Geutanyoe hana talakèe laén dilèe. Hana talakèe laén dilèe. Talakèe, nyan nyang kana ilèe. Nyan nyang kana ilèe, beupeujak, ya. Hak Aceh 70-30, hak Aceh bendera, hak nyoe, hak jih, nyoe juga deh, buka ilèe lom. Yang mulia Wali Nanggroe Paduka Wali, meunyoe lagèe nyoe tiep-tiep thon geutanyoe hana perubahan, asai 4 Desember geutanyoe ka di polisi ka tugaih, teuntara ka tugaih, ka lé ikrah jigeuphong. Han jipeu bendera, antu di awak geutanyoe ka lé peuék bendera. Geutanyoe pih nyak, peureulèe. Jadi, apakah sepanjang zaman begini terjadi tiap-tiap tahun? Ini pertanyaan. Kami pertanyakan pada diri kita ni. Nanti di tahun 2001, 2019, 2020. Ka peugah 4 Desember lom. Kalau dibeli, ditugaih ke itu. Udah tengok peuék lé bendera. Ha, turunkan, turunkan, turunkan. Jadi bendera nyoe salah saboh simbol wilayah nyang ka teuteura lam MoU. Jadi bèk lé tiap keudika bah nyoe bri ureueng Aceh geutak he ka. Di na treb merdeka Aceh ka. Ka rasikan bumoe Aceh maté ureueng. Pulang geubeutôi nyoe talakèe bak wali supaya geupeugah keudeh bak pemerintah Republik Indonesia atau yang terkait daripada ureueng peudamé geutanyoe supaya bèk sikhan-khan geupeubuet beuglah-glah. Sabab meunoe Teungku, droeneuh teupeue cit bahwa asoe MoU Helsinki nyoe na gunci bak terakhir. Bak terakhir, gunci terakhir adalah apabila kasus-kasus tidak dapat diselesaikan dengan satu cara, maka ketua, tidak senjata ahli, maka ketua monitoring harus dilapor langsung bak ketua, peunakeun bak kepala koordinator politik dan keamanan Republik Indonesia. Nyang pertama. Meunyoe na masalah keudeh pun, nyan nyang pertama. Nyang kedua, harus dilapor bak pimpinan politik GAM. Nyang kedua, politik GAM nyoe sama kan geutanyoe kan, nyang pada nyang mulia. Ya, ban. Nyang keulhèe baru bak Dewan Direktur Inisiatif CMA, ya, CMI. Nyang keupeuet bak Dewan Keamanan Hukum di Uni Eropa. Memang berbeda lah ureueng-ureueng cok. Pikir. Bukan kapal laut kan? Ya. Maka nyang geutanyoe kan tajak, nyoe dak, watèe geutanyoe GAM nyoe ka tajak peugah hal-hal nyoe, nyoe ka makna geutanyoe tajak muprang. Tapi tajak muprang pih mereka teuh mi hana beutôi. Maka sabab nyan, geutanyoe hana peunilih. Ureueng Aceh, ureueng seutia, ureueng saja, ureueng meuadab. Geutanyoe sapeue hana tatem. Hana laôt neuhan tatem arong. Hana krueng neuhan tatem langue. Hana alue neuhan tatem bloh. Hana gunong nyang hana tatem teungoh, batat di gunong nyan manyang meucukéh awan. Ka nyan? Jadi nyoe prinsip geutanyoe, prinsip Aceh. Maka sabab nyan, tanyoe kan tajak karu buet hinoe di Aceh kan? Nyoe ka damé, peue karu buet lom, hana? Geutanyoe harus damai. Mandum pihak harus damai. Damai geutanyoe nyang peunteng that. Barangkali nanggroe han selesai masalah meunyoe hana damai. Óh lheueh nyan lom, damai nyoe barô wujud. Barô wujud damai nyoe apabila mandua pihak nyoe na itikeuet gét. Meunyoe hana, han wujud. Damai harus dikedepankan dengan hati nurani, bukan dengan nafsu berahi. Meunyoe dengan nafsu berahi nyang keu lagèe tanyoe, ye, benda ka, cok, ka kamu. Dengan nafsu. Tapi dengan nurani, han nyan. Hana pula nyan. Ha, ureueng Aceh beu utek. Maka damai nyoe akan wujud apabila kita kedepankan antara dua pihak, hati nurani kedepankan, jangan nafsu berahi. Meunyoe nafsu berahi, nafsu gadôh nafsu nyan. 100 thon geutot lé Tuhan, geutanyoe soe kah soe lôn. Ikheun lé nafsu nyan, kah, kah, kèe, kèe. Oh, nyan geutot nyoe Pak Abu, nyoe Pak Abu, saya pasti nyoe mana. Oh, nyan geuhom lom lam neuraka nafsu nyan ada 1000 thon teuk. Keuneulheueh bak terakhir, geutanyong lé Allah Taala. Oh, ka, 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 ka jeuet. Geutanyong, soe kah soe kèe, geutanyong. Barô jimeungaku bahwa Allahu Rabbi, lôn hamba Droeneuh. Maka jih nyoe kheueh lôn tuan kira atas serba kekurangan kamoe peugöt acara nyoe berdasarkan persetujuan malém droe wali, kamoe duek padé-padé beugaduek sehingga wujudlah acara nyoe. Maka dalam acara nyoe lakèe, bah that pih lôn tarék uroe droeneuh lôn pih, tutot ku leungoe nyoe kon ya ku. Tapi lôn pun sehat ka 3 minggu. Maka patah ilong lagèe nyoe, baru kena lagèe nyoe. Tapi demi perjuangan, demi perjuangan lôn peugah, ada lôn jak. Nyoe mak lôn peugah. Jadi oleh sebab nyan, droeneuh nyang mulia, bansa Aceh nyang meusetia, para ulama nyang meusetia, sigoe teuk lôn keutuju langkah droeneuh, taikot acara nyoe deungon tertib sampoe seuleusoe teuk, bèk na sapeue malah bara, bèk na sapeue masalah, bèk na teriak-teriakan, kadang nyoe pat kubu ulama teuh kubu raya-raya lagèe nyan sampai likot geutanyoe. Lagèe peue nyang ka lôn sebutkan bunoe. Jadi peue nyang teupeue bansa Aceh bansa nyang mantong, di taikuti tausiah mualem, tausiah wali, dan tausiah ulama, taikuti beukhidmat. Sabab tanyoe le that tugaih meuta ukeue nyoe. Nyoe bèk puna kheun, watèe tapeugöt acara lagèe nyoe na polisi sinoe, polisi sinoe, bèk na tanyoe. Inoe hana nyan. Peugöt ikhlas. Tapeugöt nyoe ikhlas. Supaya sekian thon ka hantom peugöt ulôn sapeue pih. Ya. Umat tapeugöt nyoe na ureueng ada, na keupeue nyoe, keupeue jih, keupeue jih. Meunyoe nyan keupeue nyoe, keupeue jih, sapeue tapeugöt lé. Nyan keupeue nyoe, keupeue jih, nyan bahkan bagah bak wadah jih. Tah nyoe, tah jih, tah nyoe, tah jih. Ka merdeka negara. Tunjuk. Mantah cit, tah cit deungon droeneuh meusumpah ngon Al-Quran. Uqsimu billahi ta'ala qabidan biyadi ala hadzal Qur'anul Karim an aj'ala nafsi wa dami wa mali fidaan li hurriyatil watani wa hukumatid daulatil islamiyati asyiyati wa an akuna li aduwiha aduwan wa li sadiqiha sadiqan wa li qanuniha syar'i muti'an wa uqsimu an uti'al wali nanggroe bi Syekh Hasan Muhammad di Tiro wa an akuna li aduwiha aduwan wa li sadiqiha sadiqan. Nyan bai'ah, nyang geupeubai'ah lé wali, nyan bai'ah wali. Geutôb ngon saboh ayat lam surah Mukmin. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Nyan kiban ceudah. Kiban ceudah bai'ah Aceh merdeka. Bèk deungon lagèe-lagèe. Geutanyoe ka tabi nyawa, ka tabi harta, ka tabi, meunyoe tingkah kok to, ka tabi tingkah keunoe ka padum. Uji uqsimu billahi ta'ala. Beutôi. Jadi, alhamdulillah. Jadi, nyoe keuh lôn tuan sampaikan ke hadapan geutanyoe dan harapan kamoe GAM nyoe hana laén melainkan Allah menuntut perjanjian yang telah ditandatangani di Helsinki bak tanggai 15 Agustus thon 2005 nyang ka leupah. Bèk na asyik meusipadé hana kureueng. Bèk na asyik undang-undang nanggroe Aceh atau asok MoU Helsinki jipangkah, meusineuk maté hana teurimong. Na pakat? Merdeka! Maka oleh sebab nyan, nyoe keuh lôn kheun teurimong gaséh keupada bansa lôn nyang cukup meuseutia dalam uroe lagèe nyoe. Nyoe hana padub na geutanyoe, leubeh brat barokon ka tahadapi dum macam-macam bangon tatem. Maka sabab nyan, han tatem keuneuk. Nyoe ka keuneuk peungelam nyoe kan? Ha, peungelam. Ya, ya. Nyan hana tatem lé, tapi nyoe wali. Wali sang, nyoe ka wali droe nyang mulia kan? Ha, nyoe deungoe lé. Nyoe tapeugah bak wali. Beusayang keu geutanyoe mandum, beugah-beugah, kiban cara laén. Selesai. Ya, ban. Jadi oleh sebab nyan, geutanyoe mandum na tanggong jaweueb. Rumoh pemerintah Aceh, meunan cit pemerintah Aceh guna kerjasama bacut ngon GAM di lapangan. Baik kepala-kepala dinas, geupike gobnyan geubagi péng OSU ata-ata droe. Meunyoe hana meuasai dari lhèe boh huruf nyoe hana pucet, hana OSU di Aceh. Nyang geulola nyoe pemerintah Aceh. Nyang keujeuet pemerintah beugeungieng. Beugeungieng GAM-GAM lapangan lah bacut. Beugeungieng seutia ngon DPR, DPRA. Ketua DPRA Aceh. Beugeuteng, beubangun bèk ubak geuduek ulèe pemerintah beugeungieng gobnyan. Geutanyoe ka 43 tahun, 43 tahun tapeuet kujang, meusaboh tingkat hana lom tarasa hase Aceh. Kan ya? Di awaknyan, bukan. Gaji. Péng OSU, péng ONU, péng OJ. Ha, watèe trok awak GAM, watèe trok awak GAM nyang peugah, neubi buet saboh. Iputa keunoe, iputa keudeh. Nyoe bèk neukalon, oh, walaupun pemerintah Aceh, nyang, oh, deungoe inoe, boh hana deuh, nyan hana deuh. Neupakai alat pendengar. Bantu Aceh dah, bantu awak kamoe dah nyoe. Ha? Inoe kamoe that-that tu'oh keu nyoe. Dak pun grup betul kan? Nyan keuh hana buet nyan keuh. Uroe nyoe bèk peugah, bèk meu'en peugah lé. Hana peue peugah lé, bèk jak peugah musang beubulu alak ayam lé, bèk lé. Lanjut. Aceh uroe nyoe harôh Aceh. Maka oleh sebab nyan, geutanyoe uroe nyoe hana peunilai laén selain nibak tacok tanggong jaweueb nyoe, karena tanggong jaweueb nyoe adalah tanggong jaweueb GAM. Dan ka likot lôn kisah bacut, ibarat saboh aleue nyoe. Nyoe aleue, keramik ka ancô, ka patah, ka rhot. Jadi watèe rhot keramik nyoe, nyoe han ék ipeutheun lé keramik nyoe, nyoe ék peusoe. GAM, na luwa beusoe di yub nyan, nyang keu GAM, maka kamoe jak sapat GAM lagèe nyoe untuk peutheun. Bèk sampai ancô, ancô patai gitu. Ureueng nyan, meunyo ancô patai hana tapeugah, ureueng nyan ancô GAM lah, pupoh puhi lah. Ka hana lé nyang ka meuramah laju. Maka nyoe keuh tajak keunoe pakat. Sigom gubernur Aceh Panglima ka duek keunoe, nyoe keuh tujuan, hana tujuan keu laén. Maka lôn selaku panitia, lôn harapkan ikutilah acara geutanyoe dengan sukses dan terima kasih kepada alim ulama nyang ka lheueh geubeuet doa bunoe sejak pat beungoh dan kepada hadirin dan hadirat nyang ka trok keunoe, bak lôn kira ka seumoe kana watèe geubeuet keu geutanyoe, na watèe laén pih tapeugah lom nyang leubeh rayeuk lom. Hadani Allah wa iyyakum, lôn lakèe meu'ah bak wali dan bak mandum-mandum, bak mualif. Lôn akhé dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ateueh seunambot dari Ketua Panitia nyang ka lheueh sampoe oleh Teungku Zulkarnain Hamzah bunoe. Mudah-mudahan beujeuet keu meuneumat keu geutanyoe bandum. Sigohlom geutanyoe lanjut bak acara seulanjut jih, tadeungoe saboh syiar syair Aceh nyang akan geupeusampoe oleh Teungku Imum John. Teungku Imum John, teumpat watèe kamoe peujaroe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udeb Gerakan Aceh Merdeka! Udeb GAM! Hidup! Saboh nasihat peujuangan nyang ka lôn cuba kheun, harapan lôn beujeuet keu haba peuingat bak teurimong peujuangan nyoe. Meurakét-rakét yue dilée, keu meuteumé kapai nyang raya. Sagoe troh cita-cita, jatuh kangen poin damé, nyan pih aléh pakriban ka. Jatuh kangen poin damé, nyan pih aléh pakriban ka. Han meumada sabe meunoe, tan meuho tujuan taba. Rakan gadôh dum sidroe-droe, hareuga tanyoe karab hana. Ka ragu lam até peujuangan suci, tapi bukti sigoe tapeunyata. Buet meu-aneuk agam ci sigoe peubukti, bék jipeungeut sabe lé Jakarta. Ka seb tajak saboh saho, gisa jinoe woe bak punca, meusaboh mandum geutanyoe, beulagée gamyuh lam rimba. Meusaboh mandum geutanyoe, beulagée gamyuh lam rimba. Peujuangan kon meupaké, kon meucibre ngon si bansa. Peujuangan yue meusaboh, peuniet le syedara. Peujuangan yue meusaboh, peuniet musoh le syedara. Gisa bak pông geutanyoe GAM, tanggong jaweueb mantong raya. Bék meuseunoh keu jabatan, nyan kheueh seubab cibre dumna. Tamupakat peuteupat sasaran, beumeuarah peue nyang takeurija. Yoh mantong na gaki dalam peumeurintahan, bék lé meukra deungon darah bansa. Wali peubuet peujuangan, hana leukang ngon agama, nyan pangkai wali keu jeuet jiseugan, hana ria deungon dosa. Nyan pangkai wali neubeurjuang, Quran, hadis peudomannya. Tanyoe peubuet peujuangan, tapi lalée deungon dosa. Lam buet hareuem beurkeukalan, pane keuh troh nyan meurdehka. Hana bantu ulée Tuhan meunyoe mantong dalam desya. Udeb GAM! Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk lom, untuk lom. Terima kasih. Saleuem teuka dan penghormatan kamoe peusampoe ukeue abu rohani geutanyoe, Walid Bakongan, Abu Buya Pasi, Abon Arungan, Abi Lam Pisang, Ayah Blang Blahdeh, Abu Muharram, Abu Nagaraya, Walid Lampu Sawoh, Abati Seulimum, dan nyang peumulia Ketua MUNA dan mandum anggota MUNA nyang ka hadir, Putroe Aceh. Nyang kamoe hormati, saleuem teuka ukeue anggota DPR RI, Teungku Insinyur TA Khalid nyang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe. Lôn tuan peumulia, saleuem teuka ukeue syedara geutanyoe, Teungku Fakhrur Razi, anggota DPD RI nyang ka hadir cit di teungoh-teungoh geutanyoe. Para bupati dan wali kota nyang ka ikot meuhadir cit bak teumpat nyang mulia nyoe. Tidak lupa kami ucapkan penghormatan dan terima kasih kepada pihak keamanan dari pihak TNI dan Polri yang juga ikut mengamankan acara kita pada hari yang berbahagia ini. Insan pers, media cetak dan elektronik yang kami muliakan. Narit naseuhat untuk kebaikan Aceh, geutanyoe lakée ukeue Abu Rohani geutanyoe nyang akan geupeusampoe oleh Abu Paya Pasi. Ukeue Abu, teumpat dan watée kamoe silakan dengan segala kemuliaan. Bak Reului meuta payong hana. Bak Reului, bak Reului. Hana ka peupayong. Jaga, jaga, jaga sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panghulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram kepada Abul di Arongan dan Walid di